Azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ismeḥsisen, i wid i ɣ-d-ismuzguten. Azul akk fell-awen, azul, wellah ad ken-ḥemmleɣ aṭas. Cedhaɣ-ken. La wen-d-xedmeɣ ciṭuḥ un petit live akka, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ɣef wayen meḥsub ay mazal akka ciṭuḥ di ddunit, ciṭuḥ usirem-nni, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa akkenni, llan kra n Leqbayel, ur ẓriɣ ara amek i ttmeyyizen. À l'envers i ttmeyyizen, à l'envers i ttxemmimen. Ameyyez, axemmem, de toute façon, d imeslayen-nneɣ nekkni, tmurt taqbaylit. Ẓram akk, nekk di Fransa i lliɣ. Ça fait depuis 2014 i lliɣ dagi di Fransa. Walaɣ, ttwaliɣ u ttmaleɣ-d. Ttmaleɣ-awen-id amek i tḍerru tmurt ara d-kecmen yinselmen. Qqareɣ les Algériens, beaucoup plus les musulmans, anda llan, anda ma llan. Wagi, asmi uqbel ad kecmen yinselmen ar tmurt n Fransa, uqbel ad uɣalen akka tura, sɛan leǧwameɛ, sɛan, ttẓallan, leḥḥun s iqendyar, s lḥiǧab, baynet. Wagi d abrid n tmacint. Tella tmacint dagi. Les années 80 déjà mazal-itt. Kecmen-d kan, ha-t-an. Kullec abandonné. Kfant tmacinin, yekfa kullec. Ar d as-tiniḍ, ssawalen i ddeɛwessu, ssawalen i lḥif, ssawalen i lhemm, ssawalen i lmizirya. Kra n wanda ara ruḥen, kra n wanda tamurt ara kecmen, ur ẓriɣ ara, Ṛebbi-agi-nsen cukkteɣ d Ṛebbi winat, des ténèbres, d Ṛebbi n lmizirya. Ṛebbi-agi-nsen ur yesɛi ara akk tafat akk. Asmi llan weḥd-sen Iṛumyen-agi, tafat tciɛ-d fell-asen. Ɣas a sidi, ad sen-nini, di l'Afrique i d-ttawin, mi ttawin-d, xedmen tamurt-nsen. Deg kecmen-tt-id, ikcem-itt-id Ṛebbi n Waɛraben-agi, ikcem-d tamurt-agi, sexsi-yasen tafat. Yerra-yasen kullec d ṭṭlam. Ad tt-iqil Ṛebbi. Nekni diɣen takit kif kif, tamurt taqbaylit. Asmi ulac-iten ay atmaten, anwa aqbayli ur nɛac ara bien? On a tous vécu une belle vie. Ur nesɛedda ara lmizirya nekni. Non, jamais de la vie. On n'a jamais passé la misère. Ad nesseḥma i ccetwa, nesɛa isɣaren, nzeddem-d, nesɛa lmal, nettḥuccu, nteẓẓeg-d ayefki, nessewway aɣrum, nesɛa irden, nesɛa timẓin, nesɛa kullec, nesɛa zzit uzemmur, nesɛa lexrif, nesɛa, d lekdeb ulac laẓ. Akken i d-kecmen, ad tettwalim d'ailleurs, fkan-aɣ axeṣṣar, ṣerɛen kullec, ulac d acu ɣ-d-ǧǧan. Yuɛer, yuɛer, yuɛer ay atmaten. Smeḥt-iyi, ur ttwaliɣ ara les commentaires, donc xas ttruẓut aqerray-nwen, parce que ur zmireɣ, je peux pas faire deux choses à la fois. Xeddmen kan yiwet lḥaǧa, yiwen, kini mačči d winnat. Mačči d Einstein, neɣ acu, ẓran kan amek ay ttsemmimen kini. Kini d Ḥmed Aberkan, ma heddreɣ-d, heddreɣ kan, ma ttwaliɣ, ttwaliɣ kan, ma selleɣ, selleɣ kan. Xeddmeɣ, imeẓẓuɣen-iw sɛan yiwet lḥaǧa, ifassen-iw sɛan yiwet lḥaǧa. Ay, d'ailleurs, même ifassen-iw, yiwen ufus à droite, yiwen à gauche, ayen ay ixdem la droite, ur yezmir ad t-ixdem la gauche. Ayen ay ixdem la gauche, ur yezmir ad t-ixdem la droite. Même iḍarren-iw, kif kif. Zemreɣ ad neggzeɣ s la droite, ad lḥuɣ s la droite pendant 1 kilomètre, s la gauche ahat ad lḥuɣ 10 mètres ad ɣliɣ. Voilà, donc les commentaires, c'est pas la peine. Ttruẓut ara iqerray-nwen. Donc, aytmaten, yuɛer ciṭuḥ, yuɛer. Umbeɛd, nettwali kra n yemdanen, yenna-yi-d yiwen, yenna-yi-d les Kabyles, d aqbayli, yenna-yak bezzaf raciste. Sfehmeɣ-as, nniɣ-as, i leɛnaya-k, ma ur d-tenniḍ ara yiwet lḥaǧa. D acu keččini, nekk d aqbayli. Tesɛiḍ tameslayt, nekk sɛiɣ-tt. Tettwaktab, inek tettwaktab. Neɣ sken-iyi-d kan la carte d'identité-inek. Ah, inek atan diɣen tuɣaleḍ, amek uɣaleɣ? Anwa i d raciste? Anwa, anwa? D nutni neɣ d keččini? Mais c'est malheureux, ur ẓriɣ ara. Am win yekkaten tagust deg ucḍaḍ-is. Am win yekkaten, wagi yekkat-itt deg uɛrur-is. Ma deg ucḍaḍ atan iban. Tzemreḍ ad tekkseḍ, ad tdimariḍ, ad telḥuḍ. I ma deg uɛrur-ik ad tewteḍ tagust. Tidderɣelt tineslemt. Mbeɛd ad k-tt-iḍewwer ar lislam neɣ ar taɛrabt. Ma theddreḍ ɣef taɛrabt, ad k-tini, ad k-d-ihedder ɣef lislam. Ma theddreḍ ɣef lislam, ad k-d-ihedder ɣef Ṛebbi, ɣef tmeqbert, ɣef lǧennet, ɣef uyennat, ddin, kunwi Leqbayel, ur tesɛim ara ddin, wagi d ddin-nneɣ. A ddin-ik ay Aqbayli, d afus-ik, d ameẓẓuɣ-ik, ala akked yiles-ik. A wagi d ddin-ik ay Aqbayli, wagi ǧǧan-t-id lejdud-nneɣ, ddin-nneɣ nekkni d wagi. Afus, ad yerfed, ad iɛiwen, yettawi-d, même afus yettawi-d lemmal, ma teskneḍ akken i lɛibad, ad teskneḍ yiwen am uccen, d afus. A ddin-nneɣ nekkni d aqemmuc, d iles. Ma theddreḍ ayen yelhan, ma theddreḍ ayen diri, mbeɛd deg wara d umeẓẓuɣ, acu ara isel? Ayen akk i txedmeḍ di ddunit-ik, ad t-isel umeẓẓuɣ-ik imir. Maɛlic, ad tregmeḍ arraw leḥram, ad tregmeḍ ṭḥaḥna, ad tregmeḍ. Ameẓẓuɣ-ik azekka ad yeqqim tranquille, axaṭer ass-agi nekkini tura regmeɣ arraw leḥram, les Kabyles n warraw leḥram neɣ inselmen. Je sais que je serai tranquille, parce que d ṣṣeḥ, xedmen lemmal deg-neɣ, xedmen lemrar deg-neɣ, xedmen zzkara deg-neɣ s tneslemt, s leǧwameɛ, buzyin-aɣ tamurt, ṣerɣen-aɣ, wac acu ɣ-ǧǧan? Attan tneslemt-ik ay Aqbayli. Mačči la ilaha illallah, neɣ ad truḥeḍ ad tẓallaḍ, neɣ ad tazzaleḍ ar lǧameɛ, neɣ, wallah, ça n'a rien à voir. Awal ɛawdeɣ-awen-t-id, awen-t-id-iniɣ. Axxam s les barreaux n wuzzal. Ha? Anwa deg-wen ay Iqbayliyen yettɛicin s les barreaux n wuzzal asmi ulac tineslemt? Xaṭer ur tecfim ara ay iṭeḥḥanen. Nekkini cfiɣ-d. Zedɣeɣ deg uxxam n wejḍar, ur telli tsarut, ur yella uzekṛun. Yella uzekṛun. Mi ara tkecmeḍ ar uxxam, ad tɣelqeḍ azekṛun-nni. Mi ara teffɣeḍ, ur nesɛi la cadenas, la aynat. Wa s-d-ixdem akka aṣebbaylu, wa s-d-ixdem, ad icid s umrar tawwurt-is, bac ur teffeɣ, bac akken ur keččmen ara iqjan, ur keččmen ara lmal. Mačči d lɛibad umi nettɣlaq tiwwura, nettɣlaq-iten i lmal aṣufaǧ. Ass-agi nettɣlaq-it i lɛibad iṣufaǧen. Ass-agi nxeddem les barreaux pour les êtres humains sauvages. Ass-agi ur tettagadeḍ ara izem ma yekcem-d s axxam-ik. Ad tagadeḍ ineslem ma yekcem-d s axxam-ik. Cfiɣ, cfiɣ zik-nni ur nesɛi ara les dalles, la dalle. Txedmeḍ la dalle. Anwa i k-d-iɛeddin la dalle? Ha? Ma s umarṭu-piqueur ur ttɛeddayeḍ ara. Nesɛa ssqef s uɣanim. S tmencart ad tkecmeḍ s axxam. S tmencart. S lemqes. Ad tkecmeḍ ar daxel deg yexxamen, ma s ssqef i d-tɛeddaḍ. Ur ttɛeddi ara s ssqef, lli tawwurt tkecmeḍ, awi ayen i k-iɛeǧben, asenduq n teslit awi-t. Abernus-nni n jeddi-k awi-t. Ay teqqarem inselmen? Ay teqqarem tettɛicim kunwi? Inselmen lɛess tectaqem-t. D ineslem ṭumaṭic ulac-itt. D ineslem lbaṭaṭ ur zmireḍ ad tt-teččeḍ. D ineslem aksum ur zmireḍ ad t-id-taɣeḍ. D ineslem, wigi mi teqqarem lmuslimin. D ineslem taqerɛet n ccrab, la paye-inek n ccher, s wacu ad tt-id-taɣeḍ? Nɛeddi n Rebbi tineslemt am tagi. Mais on est né pour. Ad nlul-d bac ad nɛic, bac ad ngerrez, bac ad neḍs, bac ad nečč. Ur d-nlul ara bac ad nɛic i lmizirya. Ur d-nlul ara bac akkenni ad ttnaɣ akked waɛrab neɣ akked d uṭelyani neɣ d, luleɣ-d bac ad ɛiceɣ deg uxxam-iw, deg tmurt-iw. Ou la Kabylie, c'est mon pays. L'Afrique du Nord, toute l'Afrique du Nord, c'est mon pays en tant qu'Amazigh. Elle n'appartient à personne. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Ma win ifehmen, ifhem. Mačči d aɣyul ad yewhem, d aqjun ad yewhem. Dagi ad d-iniɣ nekki.